Ki pulet ke distrik Rinhoi ha ke step jongka khatoi terik uyayong arhajar arpulai. Kili oban kem ki arngut ki brio ki bela keno don keti ha ke bancalan ya ukenja marijuana na silchar Guwahati. Badi kini brio la oban kem na ke surok ba National Highway Bahan Riau ha umling ha ke distrik Rinhoi. Katkum ke kubor belayo olum ki pulet ka bernihat polis outpost lambat ki pulet anti narcotics task force. Hadian ke jingyo jing tep walau ke jing temu bancalan yu kenja. Marmar kelap nap shrip eko weka bos kabadan yu number ASR Sau C kendai prasansan bad yo ban bad ha kapor prabejemen step. Le thoru bahadian ke jing don joginong saki lapun long ya ke jing talasi kena bos bahadian le obat ya arngut ki brio. Belatip kerteng kumu Rohit Raj Pandey arpu Arsenam Karta bad Bipul Kumar kat kendai Senam Karta kibana patna ha ke jela Bihar. Rengkat bad ukanja bakia 3.0 kilo belatip kumu marijuana. Ki pulet Kila pengat ya kini ki arngut ha kemokot duma jong ke NDPS Act.